Clywyd fydd yn noddi'r sioe mae'r flwyddyn nesaf. Mae Llysgen Hades 2020, Lowri Lloyd Williams o Efenechdydd Gerdimbych yma yna yn barod am yr her, dwi'n siŵr. Ti wedi mwynhau dy brofiad yma fel darpar Llysgen Hades? Do, wrth y modd, dwi wedi cael wythnos bendigedig. Dwi wedi cael gwariad 2 ddiwrnod hefo Llysgen Hades leni. Felly dwi wedi cael rhyw syniad o be fydd ar y gweill flwyddyn nesaf ac wythnos bendigedig. Fel sir, da chi'n mynd i fod yn brysur iawn rwan yn codi aren, dwi'n siŵr. Yndan, mae'r gwaith wedi cychwyn ers dechrau'r flwyddyn i ddeud gwir, chi. Da ni wedi cael penwythnos yn yr farchnad yr Rhuthun, ble gen i penwythnos y digwyddiadau. Wedyn, da ni wedi cael pniawnau, lle da ni wedi cael te prynhawn, da ni wedi cael prosecco yn yr ardd. A wedyn mae gen i rasio camelod ar y gweilltir. Camelod? O, lle ydych chi'n cael y camelod? Da ni'n cael y camelod. Maen nhw'n dod draw o Lloegr, maen nhw'n dod draw i Llangollen ar yr 19 o fis Awst. O, byddwch yn ofalus, beth bynnag neu chi. Ond mewn brawddeg, beth mae cael dy ddewis i fod yn Llysgen Hades y sioe enfawr yma ni olygu ti? Mae o, mewn gair, dwi'n meddwl, anrhydedd. Ond mewn brawddeg, mae o'n golygu bod fi yn sioe dwi wedi gwario nifer o oriau dyddiau ni, yn golygu bod fi'n gallu bod yn Llysganed a spredio gair ynglyn â be mae'r sioe a be di amcanion y sioe i clywed a ehangach ar draws Cymru. Wel, pob dim munud da fo'r gwaith yna, gawn ni gyfle i sgwrsio yn fwy i'r flwyddyn nesaf, dwi'n siŵr. Pob hwyl ti. Diolch yn fawr, diolch yn fawr.